Aja. Ani cuma ngilangin 2 T aja ente pada ribet. No, yang ngilangin ratusan T, kadang-kadang baik. Triliun? Kagak, tim B. Nih, gini. Makhluk hidup berkembang biak dengan cara membelah diri. Operasi sesar. Betul. Oke, kebo menyimpan makanan pada batang, sedangkan manusia menyimpan makanan pada kulkas. Betul, bagus ente, pinter banget ente. Nih, apa ya fungsinya hati? Oh, kalau itu dia yang tahu. Apa tuh, Bang? Tempat menyimpan cinta dan kasih sayang. Apa yang dimaksud dengan mamalia? Ya maknya Lia lah. Ah, bagus ente, pinter-pinter banget ente berdua. Temen nongkrong kayak gini nih yang aneh demen. Ente demen, aneh kagak. Terus sekolah di mana sih? Ya, udah bahas tentang sekolah, Bang. Otak kita kan sama, ya kan? Nah, nih ngomong-ngomong, aneh juga mau curhat nih, Bang, tentang sekolahan. Apa itu, Bang? Aneh dipanggil sama kepala sekolah gara-gara anak aneh suka telat mulu datang sekolahnya. Siapa, Bang? Si Ucup. Nah iya, anak anehnya cuma satu, si Ucup. Perasaan Ucup juga sering pulang telat. Iya, teman-temannya beduk kasur udah pada pulang. Nah si Ucup beduk isah baru nongol tuh batang hidungnya. Ya itu mah gurunya aja yang lebay. Lebay gimana? Harusnya itu balikin aja ke gurunya. Sekolahnya udah pada tutup jam segitu. Bukan, Bang, nih. Aneh jadi abang, abang jadi gurunya ya. Selamat siang, silakan duduk. Di sini? Enggak, no, di atas pagar.